So welcome to Chamina Nareti. Mama unatufuata kambe za dawa Aphedo. So Aphedo dzina lao amati Arumbe Ntaya. Anachuka ndi role yao ya mu school days. Yeah. So news zambiri kuphatikizira pota ya muzindi mine kuyankhula kwambiri ukamba zoti Aphedo amangidwa ndipo akwaganizira kuti amagonana ndi mwana osakwana zaka 16 meaning amati wa zaka 15. So yeah, ndi kesi yaikulu ndithu moti dzulo amati zosatira za kuchipatala zatuluka lero la akala mu court, so we don't know kwenikweni. Komano chimene chikudabwisa kwambiri ndicho kuti Aphedo azinzawo akuti akumaona online, it's either pa Facebook kaya pa WhatsApp magrupu mu ata kumaoneka kukomenta zinthu zina zake. So tingane kuti ku polisi kwa Aphedo ava yako ndi phone kaya mwina, is it like that? Komano china chimene chikukambidwa ndicho kuti it's a stunt. Magezi afuna ngopanga promote the upcoming movie ya Welcome to Maola Prison. Komano to me I'm taking it by critical eye. It's cause just imagine kupanga promote film mpaka mukuika nkhani yokuti munthu agwirira. Is it making sense? Or how does it work? Kwa ineyo I think it's not serious kuti news ngati izi zichita kuika nkhani ngati izi mastunt. No, anakaipanga frame mwina mwake komano apapa framing maganizo anga ndikuona ngati framing yawo silipo kai maganizo ano ndotani pa nkhani imeneyi. Aphedo amangidwa adi kapena is just a stunt ufuna ngopanga promote movie kuti anthu ambiri avaye ku premiere.